Ok cả nhà. Rồi, mình nghĩ âm thanh khá là ok. Sẽ bắt đầu luôn nhé. Thôi cứ dần dần thôi. Cứ dần dần là auto ok rồi. Rồi, tối nay sẽ là một cái buổi tối mình sẽ đọc qua một bài khá đơn giản thôi, bằng tiếng Pháp. Ở đây thì c'est vraiment, comment dire, c'est vraiment une petite session où je vais vous raconter une histoire avant de dormir. Et donc on va attendre un petit peu et on va commencer l'histoire de ce soir. Et je crois que si vous me regardez si tard, donc là il est déjà, je dirais, moi je dirais il est déjà 2 heures du matin au Vietnam. Giờ 2 giờ sáng rồi nên là siêu muộn. Thì mình sẽ vào mình đọc luôn nhé. Chủ yếu là có lẽ để đăng YouTube cho cả nhà thôi. Alors donc, le premier... Alors je vais laisser ça à côté. Ok. Le voyage au pays des nuages de coton. Il était une fois, dans un petit village niché entre deux collines bleutées, un enfant nommé Léo. Ce soir-là, la lune ressemblait à une tranche de melon argenté et les étoiles commençaient à cligner des yeux, une à une, comme pour dire bonsoir. Léo était bien au chaud sous sa couette. Elle sentait bon la viande à la lavande et le propre. Et en fermant les yeux, il ne cherchait pas tout de suite à s'endormir, mais plutôt à imaginer son grand voyage de nuit. Le départ calme. Léo prit une grande inspiration. Il sentit son ventre se soulever doucement, puis redescendre comme une petite vague sur le sable. À chaque respiration, son corps devenait un peu plus lourd, un peu plus détendu. Ses pieds étaient tranquilles, ses mains étaient reposées et même ses paupières semblaient devenir légères comme des plumes. Soudain, une petite brise tiède entra par la fenêtre entr'ouverte. Ce n'était pas une brise ordinaire, elle transportait avec elle un petit tapis de nuages, blanc et duveteux, qui vint se poser juste au bord de son lit. Léo monta dessus. C'était plus doux, c'était plus doux que la plus douce des peluches. La forêt des murmures. Le nuage s'éleva sans un bruit. Léo survola d'abord la forêt des murmures, et en bas, les arbres ne faisaient pas de bruit, ils balançaient simplement leurs branches très lentement. Les feuilles chuchotaient. Chut, tout va bien. Les chouettes ne criaient pas, elles fermaient les yeux pour méditer. Les petits ruisseaux coulaient comme du sirop d'érable sans faire de clapotis. Léo se sentait en sécurité. Le ciel au-dessus de lui était d'un bleu profond, presque velouté. Alors ensuite, le palais de la lune. Le nuage continua son chemin jusqu'à une montagne faite de sucre glace. Au sommet se trouvait le palais de la lune. Et là-bas, le temps n'existait plus. Léo y rencontra le gardien du sommeil, un vieux monsieur avec une barbe en fils d'argent qui rangeait les rêves dans des petits bocaux de cristal. Le gardien lui sourit et lui dit « Choisis un rêve pour cette nuit, Léo. Veux-tu voler avec les papillons géants ou préfères-tu nager dans un océan de lait chaud avec des dauphins de chocolat ?»
Léo choisit le rêve de la sérénité. Le gardien souffla alors une poussière d'étoiles dorées qui fit scintiller tout le nuage de Léo. Le retour vers l'oreiller. Le voyage touchait à sa fin. Le nuage commença à redescendre très lentement. Il passait à travers des brumes de vanille qui sentaient bon le gâteau qui sort du four. Léo voyait maintenant son village au loin. Les lumières des maisons s'éteignaient les unes après les autres. Tout était silencieux. Le monde entier semblait s'être enveloppé dans une grande couverture invisible. Le nuage entra à nouveau dans la chambre de Léo et se déposa délicatement sur le matelas. Léo se glissa à nouveau sous sa couette. Il était encore plus fatigué qu'au début, mais d'une fatigue délicieuse, comme si ses os étaient faits de coton. Puis la nuit étoilée, Léo regarda une dernière fois la lune par la fenêtre. Elle semblait lui faire un clin d'œil. Il se tourna sur le côté, cala son oreiller sous sa joue et ferma les yeux pour de bon. Dans sa tête, les images du voyage commençaient à se mélanger. Le bleu du ciel, l'argent de la lune et la douceur du nuage. Il n'y avait plus de bruit, plus de lumière, juste le calme infini de la nuit. Bonne nuit Léo, bonne nuit les étoiles et bonne nuit le monde. Mong các bạn sau khi mà xem cái live xong thì sẽ có một giấc ngủ thật là ngon. Merci pour les followers et pour les gens qui m'écoutent jusqu'au bout. Et je vous souhaite une belle nuit et à la semaine prochaine. Ciao, ciao.